Chibai. Pethuel Evangelical Baptist Convention Church, Vengnuam South, New Lamka a om tuailai pawlte'n a khovel siamna pilna a khantouh toh kiton in Toupa gam nasepna hi ding, mi tampi a dinga panpihtu hi ding chi'n a YouTube channel ana patkhiak uh tuni a hiai banga zat theih a muh theih ding tan a hon koihtu a masa in a Pathian min phatin thupina amah i pia uh ahi. Hiai YouTube channel tungtawn in a mi lungkham mangbang, a dahte a dinga, a dahna uh nemtu, a lungkham mangbangte a dinga amau panpihtu channel hong hileh ka deih thu ka gen a, huai banah a kipakte a dinga leng a kipahna uh behlaptu, lam dik zongte a dinga leng lam hilhtu, pitu muanhuai, pitu manpha hong hileh chih deih in a, hiai BYF YouTube channel a bawl uhi a gahsuah a manpha hong hi tawntung ta hen chih ka deihsak thu ka gen ahi. A lut a, a enkhate tengteng Pathian in a vualzawlna in hon vuk chiat ta hen.